Bueno, señores, tengan ustedes muy buenos días. Les saludo desde acá de la vereda Marmato. Hoy vamos en la todoterreno ir a darles una vueltica ahí por el lado de Tebaida para que vean una cascada hermosa, una ruta hermosa hoy. Bueno, aquí los dejo pues, quédense que esto se pone bueno. Bueno, aquí vamos bajando, apenas empezando ruta. Vean esto, lo bonito. ¡Ah! ¡Ja, ja! Bueno, todavía vamos en la vereda Marmato, todavía no hemos salido de este sector que es tan bonito. Por aquí también les cuento que hay muchas granjas de pollo. Es un lugar donde hay mucho plátano, café. Bueno, aquí ya vamos en la vía que va para el valle. Ya salimos de la vereda Marmato. Ahora vamos a hacer un poquito de pavimento mientras llegamos a Tebaida. Lo bueno de esta vía es que tiene buena berma para uno andar, más o menos como 2 metros. Entonces es muy bacano uno venir por aquí a andar en la bicicleta. Y si no, mire, otro compañerito pelado. Entonces no tiene uno tanto peligro con las mulas. Igual hay que poner cuidado. Bueno, señores, bienvenidos a la Tebaida, Edén Tropical del Quindío. Este es el parque principal, Paseo del Edén, la Tebaida. Aquí para la foto, el arbolito de Navidad. La alcaldía. Bueno, aquí volvemos otra vez a coger allí la ruta y arrancar. Bueno, ahí les voy enseñando nuestro hermoso departamento del Quindío. Yo soy fanático de estas casitas así, porque en una casita de estas así fue mi niñez. Todavía me trae muchos recuerdos. Bueno, aquí ya estamos empezando la ruta, la verdadera ruta, y aquí ya vamos a empezar a entrar a la vereda el 5, donde les quiero mostrar esta belleza que hay allí, una belleza escondida, una cascadita muy hermosa en un bosque, a pesar de tan cerquita de la ciudad, está poco tocado por el ser humano, lo tienen bien cuidadito. Bueno, ahí les voy contando pues. Bueno, señores, estamos en la vereda del 5 y les quiero mostrar donde era anteriormente la carretera. Hoy esto se lo llevó una avalancha y miren pues, por allá por donde va el perro, por allá donde vamos a pasar ahora con la bicicleta. Por allá por el puentecito, subir allá. Y miren qué belleza las que están haciendo estos señores. Pues, miren pues qué hermosura. Esto va a quedar. Y allá donde se ve lo verde, por ahí es la carretera. Madre, me agarró un chuzo. Chuzo de huevo.
¿no? Vea pues. Esto es una quebradita de aguas negras que viene de Tebaida. Bueno, ahí les voy mostrando pues. Va a quedar esto muy bueno, como anteriormente, para venir a montar bicicleta. Es una ruta excelente, muy buena, muy suave, es muy plana, no tiene nada pues así como difícil, ¿no? Y aquí le vamos dando vuelta a Tebaida y vamos a salir al aeropuerto. Bueno, ahí les voy contando pues. Ay, qué hermosura de árbol. Bueno, aquí vamos a dejar nuestra querida princesa, la que nos ha traído y nos trae y nos ha hecho conocer tan hermosos parajes, para enseñarles a ustedes una hermosura que está allí. Vean estos árboles. Quedo fascinado con estos árboles. Y ahora sí se ve el cultivo, como naranjos, muy cerquita, pero vea, han dejado estos árboles quietecitos, muy buenos. Ojalá los sigan conservando. Y al otro lado, como se ven de árboles, hartos. Bueno, siempre tiene una caída como de unos 10-15 metros, más o menos. Vea esa belleza. Yo me maravillo de esto. Vean este traje. Bueno, señores, estoy aquí en la quebradita que llama Cristales, y vine simplemente a mostrarles esta maravilla, esta obra de Dios. Aquí recoge las aguas de esta quebradita y de esta otra que llaman Cristales, y van a donar sus aguas al río La Vieja. Por aquí van para el Valle de Maraveles y allá se encuentran con el río La Vieja. Ya pues, miren, disfruten ustedes de tan hermosa maravilla en medio de este bosque. Y tan cerquita a la ciudad, porque estamos demasiadamente cerquita. Lo que yo no entiendo es para qué hicieron estos con muros. No sé si es que esto anteriormente eran arietes o qué. Vea. Tremendas cosetas. ¡Qué hermosura! Pero vea, falta el cochino para hacer una botella. Dejan la basura por acá. Y aquí les muestro esta hermosa belleza. Sí, vea. Esto era como para un ariete. Y aquí, por lo que se ve, se surtía agua en una finca. Porque esta agua la tienen como para el servicio de acueducto. Bueno, señores, espero les haya gustado este video. Es muy bonito lugar, muy cerquita de Tebaida, vereda la 5. Aquí estamos, vean, maravillados con tan hermosa cascada, la obra de Dios en su máxima expresión. A mí me encantan estos lugares. Ahí me caí. Bueno, señores, espero les haya gustado este video.
Y hasta la próxima. Felicidades. Vea, increíble que en pleno monte nos estamos encontrando con la liendra, ya pues. La liendra que la van a saludar, vea. Dale, hágale que vea. Ya bajé, vea, acá ya llega uno a lo bueno. Oh. ¿Papi, usted qué? Sí, señor. ¿Cómo me le va? ¿Bien o qué? Gracias a Dios, muy bien. Qué bueno, vea. ¿Cómo está el Increíble chorro? que lo vaya. No, está bacano. Vamos Pues, para allá. Yo no Vamos, vengo novia. sino a filmar nomás, yo no vengo a tirar baño, pero Ah, no, hágale, Ya. inicio la ruta. no, ahí voy haciéndola. Novia, vamos.